Perhatikan hati-hati jalur 1 dari arah timur, jalur 1 dari arah timur. Akan segera masuk kereta api Argo Parahyangan juga akhir stasiun Gambir. Harap berhati-hati jalur 1 dari arah timur. Kami informasikan yang telah tersedia di jalur 1 keberangkatan pada pukul 6:18 dengan tujuan akhir stasiun Gambir. Penumpang yang terhormat, kami ucapkan selamat pagi dan selamat datang kepada seluruh penumpang kereta api Turangan. Perjalanan Anda telah tiba di stasiun lagi. Naik aja ke sini ke belakang ya. Iya. 6 ya kamu. 6 ya sebelah sini. Bisa naik? Tujuan akhir stasiun Gambir. Penumpang yang kami hormati, terima kasih telah menerima dan transportasi kereta api Indonesia. Untuk kenyamanan Anda, kami menyediakan beberapa menu makanan, snack dan minuman yang dapat Anda pesan melalui kru restorasi yang bertugas atau dengan langsung mengunjungi kereta makan. Posisi kereta makan bagian yang berada di eksekutif
di dalam rangkaian kereta dan sampai jumpa pada perjalanan berikutnya. Good morning and welcome dear Turangga passengers. You have arrived in Gambir Station. Before leaving the train, please take your belongings, do not left behind, and see you on the next trip. Thank you.
Sama-sama.